Ba ha'u hanesan defisiénsia matan ne'e, ha'u memang ha'u mós esforsu an duni atu buka ha'u-nia futuru. Maski ita defisiénsia matan, maibé ita-nia liman ne'e hanesan, ne'e. Maski ita-nia matan la haree, maibé ita-nia liman ne'e ita bele sente. Ha'u iha organizasaun Fuan Nabilan haruka ha'u ba estuda iha Malaysia. Kursu ne'e naran for blind. Durante tinan ida nia laran ne'e ne'e, iha sertifikadu, iha mak diploma. Ha'u kumi iha sira-nia ain, ha'u deteta sira-nia moras. Ha'u bele hatene sira-nia moras. Depois ha'u dehan, ita-boot iha problema ba saluran kencing, mii fatin. Sin, sira mós dehan ai tebes ha'u, klaru ha'u saluran kencing la di'ak. Depois ida-ne'e sira fiar ha'u hanesan ne'e. Dezafiu ne'e ne'e ha'u memang hasoru barak. Sebelum hetan treinamentu hanesan ne'e kan difisil lah. Hanesan hanoin barak, depois oinsá para ita-nia moris ne'e atu sai di'ak ka ou la di'ak, tanba ita la haree ona hanesan ne'e, apakah aban-bainrua ita bele halo buat ruma ka lae. Ba kolegas defisiénsia sira ne'ebé mak iha liur atau iha tiha ona organizasaun, mai ita hamutuk hodi treinamentu hamutuk para ita-nia futuru ne'e bele la'o ba oin. Maski ita defisiénsia, ita mós bele atu dezenvolve atau buka ita-nia futuru ne'e la'o ba oin. Sosiedade inkluzivu ba ema hotu-hotu.